Laso nangphan kanghon non pu-an, bahai tangtedet nepharman. Kejadi dam damtang alam di, ansi thekchotlo ne kabirti. Ode Mirwan San, wardung, oh wardung, oh wardung, ode Mirwan San, wardung. Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Si puthot nanglitum thumbnail kelang pen sitame chinipo labangso video. Si non malom latest mate ilitum Karbi Anglong singing competition mate Longbi Chidu Karbi Talent Hunt pu labangso singing competition mate kelun kachepate ajaimek penang an ahavar kaprek kaprek labangso kachepate ajaimek dengponlo. Si labangso singing competition along ka-organize abang lake Karbi Film Society in collaboration with Karbi Cultural Society, KCS, alanglitum si kacheraplo lapen pini abangke neli sitame labangso kachepate ajaimek along, along klam along an kedunji lapen ke neli sitame alanglilong kedun mate alangli kachepatedunji, kedunji pu, si alanglilong si neli ta kejuidunji pu lasi. Abang pulo ya, Tom sir ke, si alangli si pini abangke chengbong si bo klam along kachepatedunji. Si alangli abangke akehai Rostom Teron lo, alangli pusitame inut thanbang abang, thanbang pulo. Si all the best, hirjume. Ning arong meme, si labangso singing competition mate kelun kachepate ajaimek along ka-sponsor dun abang nanglitum aphan nangthan pachinipo. Si ilitum kachinghon nei mate Karbi Anglong pen nang kachethang nei akehai Mongol Sing Ronghang a-YouTube channel alanglitum pusitame labangso singing competition along kacherap kachetudun dolo sponsor along si Arni Keme Production lapen dothulang Ding A Pictures pu non latest Karbi album alanglitum a-channel along pusitame ilitum thekponlongji. Lapen dothulang Ruve Cine Production si alanglitum pusitame YouTube channel ahin pen alanglitum sponsor dunlo, choro nangji. Si lapen dothulang Ruru Rara Entertainment pu si labangso a-YouTube channel atum aphanta choro nangji. Si alanglitum a-channel along ilitum humri damlo pulotangte ilitum langmesen langmesen ingnek meme a-video thekdam longji. Lapen dothulang ilitum kachinghon nei Karbi Anglong pen album akimi mate a-concept penang an album akimi an alanglitum ka-upload a-channel ilitum ta chinilo. Lapen alanglitum pusitame sponsor dunlo labangso kachepate singing competition along, Share Production. Lapen kejutsi labangso ajaimek along kacherapdun lake Malong Offset. Lapen dothulang media partner labangke ilitum aphan news lapen nangkevanpiver, keme mesen mesen a-news nangkevanpiver alanglitum Karbi Anglong Live. Lapen dothulang ilitum aphan angko birta nangvanpithuver a-channel dothulang NE Karbi Live si alanglitum si labangso Karbi Talent Hunt labangso singing competition along kacherap kachetudun. Nanglitum non abangke an sitame ingchir-etlo si Kheroni ahavar mate chengbong lang si bo klam along si labangso kachepate nelitum kedun. Open ta nanglitum chinilo si hadak abangke ning arong memelo. Ahavar kaprek kaprek ahavar pen nangchetongdun alanglitum sitame inut lunsepo lunsepi keman kangtung lapen alangli pusitame, alanglitum pusitame kachepate aning kehang pu pen ajok alanglitum ahavar kaprek kaprek pen nangchetongdun. Si hadak abangke ning arong nampik anlo si neli pen damrapet kehai mate alangli Sir Rostom Teron pusitame alangli chepatedunlo si labangso kachepate along, labangso audition along kelongdun lok bai neli sitame ning aronglo. Congratulations, sir. Thank you, sir. Si alangli Le non abang ke ilitum labangso kachepate mate labangso audition along koson, kopi alunjir si kelun dun ma, si alangli nangparju pon tong na. Oh, pini ning arongpiklo, pini labangso Longvi Chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition abang neli audition round along select longdun pon. Lasi non abang ke kadokave ahirjume ta kenangsotlo, neli non mega audition round Diphu along lo dap prangpo. Lasi labangso along kachepate dun aphan nelitum kadokave ta nang support dun si. Neli chepate dun abang ke ning aronglo, lapen te neli non non chethang klong, ilitum kachinghon ning chethenei atum sepo, Samson Ingti Junior, alangli lunjir si neli lun dunlo, lasi labangso lunjir neli ning karong pen ilitum aphan masapso apor nangparju chompo pu. Chadide mantune, chetangji nangphan ne, non ke ne lamthe pabar move. Rani kopi ketang, mane phan sat kelang, kachojak kahonduk kamumang. Do nangphan kanghon non puan, bahai tangtedet nepharman. Kejadi dam, damtang alam di, ansi thekchotlo ne kabirti. Kardom. Rubber peng anlo, si alangli labangso alun haladak audition along kipidun pensi alangli judge do, judge akehai Rupta Kropi, Suren Bey, lapen akehai dothulang Bismo Teron, si alanglitum Bismo Hanse. Oh, sorry, diya ik tha, Bismo Hanse. Si alanglitum bangkethom si pini ladak Jengkha mate ladak lo, Chengbong aklam along abangke audition judge lo. Si alanglitum si pu Tom sir akehai anta select lo. Si alangliphan labangso ka-select along neli sitame ning arongdunpik anlo. Labangso mega audition along alangliphan kepon, mane ponpedet te nelitum si pap cheroklok pu, pu ansi alanglitum kachipulo. Si alangliphan pusitame choro parpik anlo, si mo next abangke neli pensi dam tahai. Si mo Diphu le chetongthulo na.